بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا حق تلاوته على طاعتك آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. وبعد. Тахана Ӏибадат дар тӀехь жигара хилар, оьрсийн маттахь аьлча, активный хилар хьахор ду аьлла вара сан, делахь хӀинца Ӏабдул-Вахьида деш долу аяташ, сурат Али Ӏимран чуьра, цунах лаьцна вайн цхьа жимма хьехар хилийта, уьш дийца дагадеа суна. И аяташ АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, вай селхана а ма хьехадара, Дала ша Къуръан чохь аьлла ма-хиллара, суратул Къаф чохь, ша адам кхолла а кхоьллина, шена цуьнгахь долуш долу хьал цунна шена довзучул а гӀолехь хьо довза бохуш волу АллахӀ Дала вайна ялсамане юьйцуш ю. И ялсамане йийцале хьалха хӀара дуьне хӀун ду а дуьйцу вайна АллахӀ Дала. ХӀокху аятехь, сурат Али Ӏимран чохь, 18-гӀа аятехь: «زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا». ХӀара дуьне ша хаздина боху АллахӀ Дала. «زين للناس», нахана хӀара дуьне хаздина ду. Муьлхачу хӀуманашца хаздина ду? «من النساء», зударшца хаздина ша хӀара дуьне боху. Вайн ма хаъара, боьрша стагана уггар хазахеташ йолу, уггар дукха езаш йолу хӀума боьрша стеган тӀабиӀатехь кхоьллинарг АллахӀ Дала зуда ю. Цундела хӀокху меттехь и хилар бакъдеш АллахӀ Дала уггар хьалха хьахош ю иза. Зударшца хаздина ша аьлла. «والبنين», доьзалшца хаздина ша хӀара дуьне. «والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة». Граммашкахь узуш долу дешица а, детица а хаздина ша хӀара дуьне. «والخيل المسومة», породистый говрашца хаздина ду ша хӀара. «والأنعام», даьхнешца, «والحرث», ялташца. «ذلك متاع الحياة الدنيا». ХӀокху дуьненан партал бен бац и боху АллахӀ Дала. ХӀинца вай хьалха мел хьахийнарг, кху дуьненан партал бу иза. Это приобретение всего лишь с этого бренного мира. И хӀетте а, вежарий, вай ойла йичи, эцу хӀумангахь хийла стаг Ӏеха а велла, шайн дин доьхкина меттиг ю. Мухне пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «بادروا بأعمالكم فتنا كقطع الليل المظلم». Ӏамалш яргахь сихо елайша аьлла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна тӀе питана кхачале, эцу питано шаьш галдахале, эцу питано шайна питана хилла, шу юхадахале оха динах. И питанаш муха хир ду аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كقطع الليل المظلم», бодане йолуш еана йолчу буьйсанах терра, яъни дӀавоьдуш волу стаг, ша муха ваха веза а ца хууш, тогар боцуш, ша хьан бодангахь висинчу хенахь, стагана ша мича ваха веза, ша хӀун дан деза ца хаьа-кх. Эцу кеппара бодане йолу буьйсанашах тера долу питана шайна тӀекхачале, дика Ӏамалш ярехь сихо елайша. Цу дика Ӏамалшаха шун нур хир долуш, шу туьлар доцуш, уьш бахьана долуш, и дика Ӏамалш. «يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا». И бодане санна зуламе долу питанаш тӀедаьхкинчу хенахь къонах Ӏуьйренна хир ву шуна ийман диллина волуш, ша суьйренга волчу хенахь керста а волуш. «ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا». Я суьйренна ийман долуш хилларг Ӏуьйренга волчу хенахь керста а волуш. «يبيع دينه بعرض من الدنيا». Кху дуьненан кӀеззиг долчу хӀуманах шайн дин дохка а дохкуш. Кху дуьненан кӀеззиг долчу хӀуманах. Цундела АллахӀ Дала окху аятехь вайн мел хьахош долу хӀуманаш: зударий, доьзалш, деший, детий, породистый говранаш, тахана и породистый говранаш ю аьлла йолуш йолу машенашал еза ма ю уьш. И породистый говранаш, ялташ, даьхненаш. И ша долу хӀума, иза окху дуьненан партал, временное приобретение. «والله عنده حسن المآب». АллахӀан гергахь хаза верзийла ю шуна, боху АллахӀ Дала тӀаккха. Цул тӀаьхьа догӀучу аятехь: «قل», дӀаала, я Мухьаммад, дӀаала: «أأنبئكم بخير من ذلكم؟» Цул гӀолехь дерг дийций ша шуна, билгалдаккхий ша шуна? Деший, детий, говраш, зударий, доьзалш, ша долчу хӀуманал гӀолехь дерг билгалдаккхий ша шуна, алахь цара, дӀаалахь, я хӀай Мухьаммад. «للذين اتقوا», Делах кхийринчарна. «عند ربهم», шайн Далла гергахь. «جنات تجري من تحتها الأنهار», шайн чугӀулуни, шайн бухах хиш лелаш йолу татолаш. Ялсаманенаш хир ю ала цаьрга. «وأزواج مطهرة», цигахь цӀена болу зударий а хир бу ала цаьрга. ЦӀена болу зударий, Окху дуьненан тӀехь царна кхеташ долчу цамгарах, хӀора баттахь цаьрга догӀуш долу цамгарах цӀена хир бу уьш. Ялсамани чу бахана болуш болу нах туй долуш хир бац, мерш йохуш хир бац, тӀема кӀелахь чо болуш хир бац, тӀема кӀелахь хьацар хьожа йохуш хир бац. ХӀунда аьлча ялсамани цӀена меттиг йолу дела. Цигара зударий а цӀена хир бу. Хьайдах а цӀена хир бу, нифасах а цӀена хир бу, боьхачу амалшах, вочу амалшах а цӀена хир бу. Вайн олуш, вайн дуьйцуш ма-хазара, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, шен хьадисехь, кху дуьненан зударшах цхьана зудчо шен тагана бохам бича, ялсаманехь Дала цунна хила яздина йолуш хьурул-Ӏийн зудаберо, Дала дӀайоккхийла хьо олу-кх окху дуьнен тӀехь йолуш зудчуьнга. Цигахь йолушехь тӀехь хьан ойла еш дика ю и хьоьца а. Цигахь йолушехь ю и хьоьца а дика. И хьо йолчехь хьаша а бен вац, ша йолчехь хьа а веана, даимана шеца хила везаш ву иза, ма хьийзаве и шен цӀийнда олий. «وأزواج مطهرة», цӀена хилла болу хӀусамнаной хир бу царна. Цул а ша долчу хӀуманах сов дерг, «ورضوان من الله», АллахӀ реза хилар хир ду царна. АллахӀ реза хилар хир ду царна, цул сов даьккхина кхин хӀума дан а дац. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «ادخلوها بسلام», сурат Къаф чохь. Чу гӀо оцу ялсамани чу маьршонца а. Маьрша хир долуш чу гӀо. «ذلك يوم الخلود». Даиманна шу оцу чу дахар, шу оцу чохь даиманна шу долуш долу ниӀмат, даиманна хир долуш чу вахар ду хӀара. «لهم ما يشاءون فيها». Царна мел дезарг хир ду оцу ялсамани чохь. Цара са мел туьссарг, царна мел оьшуш долу хӀума цу чохь хир ду, «ولدينا مزيد». Тхуна гергахь кхин а царна сов даккхар ду. Царна ша дерриге а хилла даьллачул тӀаьхьа АллахӀ Дала ша кхин а сов доккхур ду царна аьлла. Царна мел дезарг, церан сино са мел тесна долуш долу хӀума, царна дага мел деана долуш долу хӀума царна хилла даьллачул тӀаьхьа ша кхин а са доккхур ду царна. Ша кхин а са доккхур ду бохуш, АллахӀ Дала ша гойтур ву царна бохург ду. «ورضوان من الله أكبر», аьлла деана кхечу меттехь Къуръан чохь. Дела реза хилар уггар доккха хӀума ду аьлла. «والله بصير بالعباد». Баккъала а шен лаьшха долуш дерг АллахӀ Дела дика хууш ву шуна. ТӀаккха, хьоме вежарий, АллахӀ Дала вайна кечйина йолуш йолу ялсамани ю иза. Вайна хир йолу, вайга хьоьжуш йолу, АллахӀ цхьаъ веш, цунна муьтӀахь хилла болу лаьшна шена чохь долуш долу ниӀмат дӀадаларе сатесна Ӏаш йолу ялсамани ю и вайга хьоьжуш йолу. Вай оцу ялсаманина тӀедахар муха ду? Цунна ойла дезаш ду вай. Вайн ма-хаъара, бусалба стеган мостагӀий дуккха а бу. Ийман диллинчу стеган мостагӀий дуккха а бу. Уггар хьалхара, уггар коьрта волуш волу мостагӀа иза нафс ду. «إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي». Баккъала нафса даиманна цунна амаллах хӀун ду хьуна аьлча, хьуна вон дерг хьехар. Хьо вочу хӀуманна тӀетеӀавар. «إلا ما رحم ربي», сан Дала къинхетам бина ца доцург. Дала ша къинхетам бина ца доцург муьлхха а са, муьлхха а нафс вониг лууш ду. Дог даиманна дика дерг дууш ду. Дог хьоьга даиманна дика дерг доьхуш ду. Дикачу хӀумангахь са вала, дикачу хӀумангахь Ӏибадат де бохуш. ТӀаккха и ялсамане, вежарий, вайга хьоьжуш лаьтташ йолу и ялсамане, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, хьадисехь билгалъяьккхинарг ю шуна. «ألا إن سلعة الله الغالية», аьлларг. Шуна хаийла АллахӀан парталла иза беза буйла. То есть, знаете, что товар Аллаха дорогой, йорах яц иза. Ялсамане лааршца а, сатийсамашца а хир йолуш яц иза, ахь хьайн Дела реза ца винехь. «ألا إن سلعة الله الجنة», шуна хаийла АллахӀан партал ялсамане юйла. ХӀунда аьлла АллахӀ Дала, масалан, муджахӀидаш хьехочу меттехь: «إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم بأن لهم الجنة». Баккъала АллахӀ Дала ийман диллинчу нахагара церан синош эцна, муьлхачу хӀуманца а, муьлхачу хӀуманца а бина мах бу иза, царна дуьхьал ялсамане аьлла. Уггар сийлахь долуш долу шен хӀума цо доьхкина дера, шахӀидо, АллахӀ Дала ша деш вай дойла царах. Шен уггар сийлахь, уггар шена деза долуш долу хӀума цо АллахӀана дӀаделла дера, АллахӀа цунна уггар лекхара йолуш йолу ялсамане елла цунна дуьхьал. Шена тӀехула а АллахӀан Ӏарш бен кхин хӀумма дан а доцуш йолу. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀазот оха динан бохь бу аьлла-кх. ГӀазот ду шуна, вежарий, ийман диллинчу стаго шен саца а деш дерг. Эцу тӀера дӀадолуш ду шуна гӀазот. АллахӀ Дала Къуръан чохь: «إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص». Шен новкъахь гӀазот деш берш АллахӀана беза, صفا, могӀаршкахь дӀа а хӀиттина, كأنهم بنيان مرصوص, йоьхна цхьа гӀишло йолуш санна. Цу аятан тафсирехь цхьаболу Ӏеламчу наха صفا аьлла, и могӀаршкахь аьлларг ламаз ду аьлла шуна. Ламаз ду аьлла шуна цхьаболчу Ӏеламчу наха. Оха ламаз тӀера ахь хьайн нафсаца а деш долчу гӀазот тӀера дуьйна дӀадолуш ду хьуна хьан гӀазот. Ахь оха меттехь чӀагӀбина болуш болу хьайн когаша АллахӀана дуьхьа гӀазот дечу хенахь мостагӀаца а вовшахкхеттачу меттехь чӀогӀа хир болуш бу хьуна хьан когаш, ахь оха меттехь дуьйна тренировать бина болуш болу. Делахь, Хьан о меттера хьан бовда гӀерташ болу когаш буй? АллахӀана ахь Ӏибадат дечу меттера хьан дӀабаха гӀерташ болу ши ког, валлахӀи, хьуна хаа ма ца хаьа, мостагӀчунна дуьхьал кхеттачу хенахь, эцу шина кого хьуна хӀун дийр дац. Цундела АллахӀан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга ма-аллара: «تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة». Хьо мукъа волчу хенахь, хьо зовкъ хьоьгуш волчу хенахь, хьо паргӀат волчу хенахь, АллахӀ вовза, Цунна тӀегӀерташ хила хьо мукъа волчу хенахь, «يعرفك في الشدة», хьо халонгахь волчу хенахь, АллахӀ Дала хьо дагавогӀур ву хьуна. Хьо халонгахь волчу хенахь, АллахӀ Дала хьо дагавогӀур ву хьуна. Цундела юха а тӀаккха а, вежарий, вайна тӀекхаьчна йолуш йолу хан сийлахь йолуш йолу хан ю, еза йолуш йолу хан ю. ХӀара АллахӀ Дала Ша Къуръан чохь ма-аллара, масех де ду хӀорш, «أياما معدودات», масех де ду хӀорш. Оха денош чохьа цхьаболу Ӏеламчу наха, пайхамарегара хьадис ду, и хьадис гӀийла ду олий дуьйцу иза, амма суннат Ӏамал, фард Ӏамал санна сийлахь еза АллахӀ Дала къобалъеш денош ду хӀорш, вайна тӀедаьхкинарш. Окхунна буьйсанаш, окху мархан буттан буьйсанаш ламаз дар царний денъеш буьйсанаш йолуш хан ю вайна тӀееанарг. Цундела АллахӀ Далла окху заман чохь Ӏибадат совдаккха хьовса деза вай. Масалан, вай окху ламаз тӀера, вай окху Ӏибадат тӀера дӀадаханчул тӀаьхьа, валлахӀи, хӀоранна а ма хаьа ша хӀун до. ХӀоранна а ма хаьа ша АллахӀан Ӏибадат дар тӀехь мел машгӀул ду. Цундела ийман диллина стаг, шен дог ийманехь, темехь хилла волуш волу стаг, ша Ӏибадатехь волчу хенахь воккхаве веш верг ву шуна. Муъмин стаг билгало хӀун ю, цо ша дика дечу хенахь, оцу дикачу хӀуманах самукъа долуш хилар. Цу диканах дӀаваха а ца гӀерташ. АллахӀ Дала нийса дерг хаза а хезна, хезначунна санна Ӏамал йинчарах дойла вай. وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.